Дада, Ӏаш вуй? Дада! Дада! ХӀа? Хьанна ойла еш вара? Жи болу шабашкахь хилчун ойла еш вара со. А хӀун дара цигахь? Цигахь цхьа мечкара Екатерина бохуш ду. ТӀе хазахеташ вара со. ТӀаккха? Юха цхьана дийнахь ду, со цуьнга безам болуш хаийтара аса Екатерине. Екатерина, вот там, короче, шабашка там, ты увидишь, вот, ты, салам алейкум, мо олу, хазахета мо олу, я да виста положение вис. Не понимаю. Ой, ел айла ма хаза ола, хӀун боцу? А кхидӀа хӀун хилар? КхидӀа вайн генночу кинотеатр ду. Цига кхайкхар, кхайкхар аьлча нийса дац, кхайкха ваьттар, дӀабийца бат ма баьтта. Екатерина, там, короче, сидит, он снял, мы Штирлиц, короче, салам алейкум, муха кхайкхи кино? Не понимаю. Вай, хьо, лелла, аьлла, вач, угӀа цӀо лайта, тӀаьхьа хӀора са хӀун бо? А цул тӀаьхьа? Цул тӀаьхьа дон, и цхьана дийша дӀаяхара, со арми вара, иштта, таймши дӀасакъаьстара тхо. А, да мичахь дара? Черёмушки олуш яра кхин меттиг, Черёмушки. Черёмушки, бая? ХӀа. Собар дела, да, цу хьан вогӀун. Да, да. ХӀинца Черёмушких лаьцна дийца шорта хӀума ду вайшимма. Вуй. Выпечка ю-кх Черёмушки. Яркий, нежный и изысканный вкус разнообразных начинок. Элитная выпечка «Черёмушки». Официальный дистрибьютор в Чеченской Республике. Оптовые поставки. Также продукцию можно приобрести в розницу в супермаркетах «Норленд», наших партнёров ТЦ «Пассаж» города Грозный и в ТРЦ «Мегасити» Гудермес. Ха, зона ма Екатерина хьаяла вона мехтар. Валу чай молошимо. Хазё, не понимаю, богу, богу.